Lungawi nasa, mak dup do lawlaw vancungmi vek rori, vancungmi hlasak ka thei dah lo nain ziak hrawng si ko ding tiah ka rak ruat rero ih, inn khat, hmun khat rori an um ih, hla duh cio an si ih, a nuam zet ding ka zum dup dawn. U Lal khal le songbook le ziang lampang ngaina pawl a si rak remcang khop mai. Hmun khat ah Pathian in, inn khat rori ah a fun khawm hi anmah khal hi, sunglawi an ti in nuam an ti zet ding ih, kei khal an hnen lam va ben sa ka cak nasa a, nufa in siang sehla cu. Nufa dil le ṭul men ding. Asile, hmaisa thlacamnak ka run nei ta pei. Pathian nangmah lo thei ngahtu pawl hin na sia, na ṭha lo ti hi an lo rel dah lo lawlaw. Kannih na fale khal hin mit hin kan lo hmu lo nain na ṭhat dan hi kan lo sim cio. Na ṭhat ruangah hi hmun ding thleng thei kan si. Na hmin kan lo thangṭhat, kan ṭul bikmi kan lo nei ngah ih, kan dih hi a riam tuk ih, lo sunloih sinsin, lo thangṭhat sinsin, na hnen ihsin thazaang lak deuhdeuh hi kan duh ih, tuihzan caan khalah cuih na thuduh in na fale hi hmuah hi kan ra suak bang cingte in, dam lo cingte khal in tuihzan ah ṭawnṭai cingte khal in a ra suakmi kan um. Kan Pathian na thu hmangin in tidam awla, na thu hmangin kan thinharnak khal in lak kiansak thluh in, cun na thu lala hmangin na thu ih ṭhangso ding khalah thlarau rawl in fah thar leh hram kei ci. Na sunlawinak dingah kan caan si hram seh, Jesuh hmin thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Sile kan thupi kha bulletin ah khan, in rak ngansak vekin bulletin ta kha, a si ih, Ena i nun ti kha ih tuihzan ih Thuthang ṭha kan sim awk ding kha a si ih, Baibal kan tarmi kha Luk bung 2 cang 36 ihsin 38 kha a si ih, cule cumi lo, tuikum nu pawl ih an thuken an motto kha ih ka rak siar ding ih, tuikum an thuken lampang kha ka sim ciamco lo ding nain ih ka run siar duh thotho ti kha, hmaisa ka run sim duh. Asile hmun hnihte Baibal ih ka rak siar ta pei. Hmun khat, kuatkhat Piter bung 3 ih cang 4nak ihsin, oh, sorry, cang 3nak ihsin cang 4 tiang ka rak siar ta pei. A lenglam mawinak nan sam tuah dan, nan hlawn thil sui le ngun thawn, nan thuam awk dan le nan hnipuan hruk dan in mawinak hawl hlah uh. Pathian ih mithmuh ah a sunglawi bikmi mawinak taktak cu nan thinlung sungih a ummi a tar thei lomi lungnemnak le thindaihnak sawn an si. Sile Luk sungta kha ka rak siar ding. Luk a tumpi 2 a fate 36 ihsin 38 sung kha a zaten ka rak siar lawlaw pei. Ena an timi nunau profet pakhat a um ih amah cu nuhmei a si ih Asher hrin Fanuel ih fanu a si. Kum 7 sung lawng pasal a nei ih amah cu kum 80 le kum 4 a si. Nitin biakinn ah a um ih a sun a zan in Pathian a biak ih rawl ul in thla a cam ringringtu a si. Culaifang ah a ra thleng ve ih Pathian a thangṭhat ngaingai. Cule Pathian in Jerusalem a luatter ding a si tiih a hngaktu pawl hmuahhmuah hnenah naute thu cu a sim ciamco. Ca Thianghlim thluasuah petu Pathian in kan zate hrangah a thar in thlawh in suah cio hram seh. Asile kan thu ah kan feh luat lo mei ding ih, duh ah in caan tawi deuh hmang ding tile, ziangtin sim ah a rak sau, duhsuak hi rak na tuk ih a tawi zawng sim hile kan rak thiam lo thawn ti khan, a rak dirdok aw vivo mahte tuizan cu tawi thei tawkin, run ti dirdok lem loin, run sim kan tum ding. Ena i nun si. A thu hi kan zoh tikah cang 3 sungte lawng hi Ena i thu hi, a lang ih a tam lem lo. Asinain vun siar tikah a nun hi a ropi zet. cawn a tlak zet tiin kei ka hmuhmi a si. A suahkeh dan thu thutawi malte in tam a um lo nain malte i Baibal sung ummi te run simnak ka nei ding i, hitin kan vun chuih vivo si le ti, Adam ihsin kan vun ti mai ding i a tawi awl zawngin, Adam ihsin Noah ah Abraham, Isak, Jakob tiin a si i, cun Jakob in nupi pahnih kha nei i, Rachel le Leah ti khan a si i, Leah i salnu thawn, Leah i salnu Zilpah thawi an fa a si i, Asher, cumi an fa hi Asher a si i, cun a feh vivo, a feh vivo i, Luk sungah a thu hi tam a lang lo ruangah khatkhan kan vun kat ding i, Luk sungah tikhan a rung lang i, Asher hrin tiah a ti i, hi Anna hi Asher hrin a si, Jakob i cithlah ti kha a tawinak in ka run sim i, cule amah hi Baibal i thumruknak i kan run siar vekin ti, Asher hrin Fanuel i fanu a si tiah a ti i, cule kum 7 sung lawng pasal a neimi a si. I cule amah hi tarzet kum 84 a si i, tulai dinhmun vek sisehla a tar nawn ding. I kan bang aw lo i Lailam ṭhenkhat khi kum 80 le ti khi cun a ṭhen tla cu an vak a har. Khukdom in a si lo le kianghrol-te thawn i harsa zet i vak kun khiau kho, tar kun zet an si i, i culai kum 80 le tulai kum 80 hi ziangvek an tar dan ciah kha i khalai ah kan rak suak ve lo tukah, kan rak hmu ve lo tukah khan simrel ding kha theih theih ciah lo i, tulai dinhmun vek ṭhenkhat hrangah cun tar zet dinhmun khi a si i, cule amah hi profet a si tiah Baibal in khanah khan i kan run siar vekin a ngan i, ka rak zoh, ka rak zoh i, ka hmuh hrelh tla um si men thei i, ti ka hmuh hrelh a si le in rak ngaithiam kei i, nunau profet hi kei cun ka vun zoh tikah Baibal sung pariat kha ka hmu i, pariat hnak i tam tla an si thei i, Miriam, profet pakhatnak khan Miriam a si i, Suahlannak bung 15:20 ah khan kan hmu thei. Pahnihnak ah Deborah, Thuṭhentu bung 4 cang 4nak ah i kan hmu. Cun Huldah, Sansiarnak, Uk hnih Sansiarnak bung 34 cang 22 sungah Huldah profet a si ti kha a ngan. Cun a palinak ah Filip i fanu pali profet pawl, Tirhthlah bung 21 cang 9nak ah khan a ngan i, cun hitawk ah a pariatnak ah Luk bung 2:36 sung Anna hi a si i, cun a tawinak in kan sim a si le profet timi hi kan theih vekin Pathian duhtu an si ti hi cu a fiang i, Pathian an duh lawlaw, Pathian thawn a pehtlai awtu, Pathian aw thei ringringtu ti, Pathian i hmanmi, Pathian i palai tla kan ti ding maw? I tampi run sim ding a um i, cun a minung pawl hnen i thu a sim zik tikah profet ti vek pawl tla ti a sim hmaisa i, profet pawl in a sim, hmailam i a ra thleng dingmi thu ti vek pawl tla kha profet hnen ti vek ah hin Pathian hin a sim ṭheu i, Pathian dawrtu kan kei cuti, cuti i Pathian thuthup theitu, Pathian thawi pawlkom a ringringtu an si profet hi, a tawinak in Pathian thuphurtu tla kan ti mai kei cuti, awlsawm zawngin ti kha hmaisa ah tawinak tein cumi te kha i ka run sim duh i, a pakhatnak ah kan feh cih mai ding i, Anna hi kan zoh a si le Baibal in nuhmei tiah a ti i, cule nuhmei timi te kha kanmah dinhmun in thlarau lam zawngin malte i kan vun thazaang kan vun la ve pei ti kha i ka run lo sawm. Nuhmei hi kan rel zo vekin keimah tlan ka rak sim zo i, nuhmei timi rengreng hi a tlangpi thu in Lailam le a ziang maw khonliam, cun ralkap aana kuli phurh ding, tlang hna ṭuan ding ti vek ah hin hmun ṭhen ah cun i a si thluh lo tla si men thei i, nuhmei ti vek hi kan rak olh ṭheu. I ziangahtile an si thluh lo nain cun ka nautat thu si loin nuhmei timi hi a ṭhen cu A ṭhenṭhen khat cu nuhmei cu farah hi an rak si deuh tlangpi lai lamah tla cun, asinan pahnih khat cu patung hnak le innsang kawrun hnak in nei lian deuh mei tla hi an rak um thotho. Cun kan lak khalah cuvek kan um ding i innsang kawrun hnak in lian khal kan um thotho ding. Nain ka run simmi kha kan theifiang ko ding i nautat le lam le ziangmaw lam kha si sawn loin ti thu um dan te kha i ka run sim duhnak sawn kha a si i nuhmei timi cu an innsang nuhmei an si i cule farah te tla hi an si i cun farah nanana cu innsang thil le ri tla hi an neihmi hi a kim lo i cun an neih sun ti vek tla hi thil hi a ṭha tuk lem lo ti vek tla hi, nuhmei si i farah pawl kan ti kei cu ti, milian khal an um nan cu pawl cu ka vun rel lo mei ding i, an farah i sap bai ah an neihmi thil le ri tiak tla hi cun an hriamnam tiak tla hi bil ngaingai. Kannih cu nuhmei kan si i namtat saktu khal kan nei lo. Khat khan kan hmang hluahhlo mei tiin an rak ti ṭheu. Asinan kan tleirawl lai ah hin kannih si nuhmei hi pahnih thum lai an um i kan ngaih lawlaw nuhmei inn hi fala tla an nei, a fala khal leng cuang hlah. An nuhmei inn kha kan nomnak ah hin nuam hin kan ti thei lutuk i zan sim khal le sun khal le kuak va fawhnak ti vek ah le a ziangmaw thunuam va relnak ah, titi va zapnak ah, hla va saknak ah, cui ziang ka ti ding, va ro awknak ah titi zapnak vek than kan rak hmang ṭheu. Tleirawl lai ah cun nuam hi kan rak ti zet. A fala kha leng cuang si hlah, a nuhmei kha leng cuang si hlah, a ziang tin sum hi kan rak ngaih. Pathian thluasuah, nuhmei an si nain Pathian thluasuah pakhat thotho sin tiah hin i ka ruat. Asinain nuhmei kan timi hi Baibal kan zoh a si le thlunghlun lam, thlungthar lam pawl kan zoh tikah hin, Baibal in Pathian hin nuhmei hi a ngaihsak, nuhmei tansan lo ding, farah nuhmei pawl bom ding, biaknak taktak i ruahmi nuhmei farah pawl ti bom ding tiah Jeim bung 1 cang 27 si ta maw? 26, 27 lamah tlan kan hmu. Curuangah nuhmei hi, nuhmei kan ti mennak an thupi ngaingai. Baibal hin a thupi zet, a thlau thla lo lawlaw ti hi fiang tak hi kan hmuh theimi. Cun hmun hnih te kan vun zoh a si le thlunghlun lamah, Elijah le nuhmei nu, cuihsin Elisha le nuhmei milian nu ti vekin, Elijah tla kha ti paam i a thih lonak dingah nuhmei farah te si Pathian i a hman. Kan vun siar, kan vun siar, kan vun ruat a si le an bawm a veve. Pathian hi mak ngaingai. Elijah hin a bawm ve. Pathian a bawm ve. Cuihsin nuhmei nu in Elijah kha rilrawng i paam sungah thih lonak dingah an bawm a ton veve. Pathian nuhmei khal hi a rak hmang ve thotho. An neihsun te khal hi Pathian a karhzaiter i cutiin, mithi ding, rilrawng ding khal hi Pathian in a hmanrua hi nuhmei pawl khal hi a canter. Nuhmei rengreng cu kan zoh a si le a tam sawn cu zaten ka ti thluh lo maw? A tam sawn hi cu nuhmei thinlung hi kan zoh si le, ai, kannih nuhmei hi cu maw ti hi si deuh tlangpi. Kannih nuhmei hi cu ziang kan farah si, neihmi nei kan siak lo. Cu e kha e ti hin porhawknak, hngalnak thinlung hi nuhmei hi a tlangpi thu hin an nei lem lo. Cuti dinhmun hi an si i, curuang hin Pathian khal hin a ngaihsak i, cun kanmah zumtu rengreng khal hin, zumlotu khal hin nuhmei ti vek hi, mi aa thla lo le, mi bawraw tuk lo hi cun kan hmuhsuam lo tho. Nuhmei an si, bawm an tlak, zaangfah an um ti hi a si deuh tlangpi. A tawinak si mai seh, sim vivo dingah nuhmei thu ti. I nuhmei ti ka vun lak duhmi, thlarau lam i nuhmei kan si ding hi tuizan ah ka lo sawm. Thlarau lam i nuhmei, kei hi cu Pathian hmaiah minung hmai hin zianghman ka si lo, ka farah ka ti ding ka nei lo ti lungput, nuhmei thinlung put vek i thlarau nun, thlarau lam khalah, ka farah ti kan thek feng ve tein Pathian hi in ngaihsak cuang, Pathian bomnak khal hi kan hnenah hi a thleng duh hleice cuang, Pathian thu i kan ṭhansohnak hrampi khal hi, aw, kei hi thlarau lam dan ah hi bom ṭul, ngaihsak ṭul, Pathian hi ka ṭul bik, thlarau lam khalah hin mi farah bik ka si. Matthai bung 5 cang 3, thlarau lamah ka farah ti a theitu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile, vancung uknak cu anmah i ta a si, tiah a ti. Thlarau lamah ka farah ti a theitu pawl cu mi thluasuak an si, tiah a ti. Mi thluasuak kan si theinak um sun cu thlarau lamah kei hi, mi farah ka si ti thei a fiangtu i nun ah hin Baibal in mi thluasuak tiah a timi a si. Curuangah kannih khal tuihsun tuini tiang ziang ruangah kelbawl ringring kan um ih kan ṭhangso thei lo. Kan vun ruat tlang pei uh. Aw, kei thlarau lam dan ah ka farah, ka ril a rawng cu thlarau rawl hi ka ei a ṭul, bawmtu hi ka ṭul, Pathian hi ka ṭul cuang, ka farah bik hleice cuang, rilrawng tai ṭem in thlarau lam dan ah kai hra lek khawp ih dinhmun in ka nung a si ti ih nuhmei thinlung put kan nei a si ahcun thlarau lam dan ih kan ṭhansohnak hrampi cucu a si. Curuangah thlarau lam ah nuhmei kan si ding kha, nuhmei thinlung kan lak ding, kan put ding kha, tuizan caan ah ka run lo sawm. Sisehla khakha thukhatnak te ah, tawinak tein, a thuhnihnak te ah, Anna ih nun, tui kha Anna ih nun khal kha si. Mi ropi tak le Baibal ih a langnak san khal tuizan kan sim dingmi pawl khal ih hmaisa bik ah kan zoh a si le Baibal ah tampi khal a lang lem lo, a ṭhatnak khal tam a lang lo, a siatnak thu khal pakhat hman a langmi a um lo nain thlarau lam dan khal ah hin, aw, kei hi zianghman ka si lo ti hi a thei fiang aw ih cun taksa dan khal ah nuhmei ka si, Pathian hi ka ṭul bik, ka ṭul hleice cuang ti hi a thei fiang aw ih Pathian hi a pan ngerngau, Pathian hi a duh bik hleice. A pahnihnak ah, nitin Pathian, nitin biakinn ah a um a ti, Baibal in ti. Luk bung 2 37 binak ah nitin biakinn ah a um, Pathian biaknak hmun ah tin kan vun sem hi ve, hi tawk vek kan ti kei cu ti. Nitin Pathian biakinn rori ah khan si. Baibal ih a ti, a inn ah a um, khualak khal ah a leng hur ho khal a ti lo ih, mi khal a va sim se zut zo khal a ti lo ih, nitin Pathian biakinn rori, biakinn rori ah hin a um tiah Baibal in a ti ruangah, a um taktak ti kha kan sim ngamnak khal a si. Cipciar Baibal in a ngan tuk lo nain theih a theih mai. Nitin biakinn ah a um ti hi cun biakinn hi a ngaina lawlaw ti hi a fiang. Hitawk ah ka run lak duhmi cu, Baibal bungcang hmunkhat, Saam 90 siarnak 9 enak ah ziang a ti ti le, Saam cangantu pawl in, "Na biakinnpi ka tlaihsannak cu ka sungah meisa bangin a alh. Na biakinnpi ka tlaihsannak cu ka sungah meisa bangin a alh," tiah a ti. Cuvekin hi nuhmeinu Anna hin Pathian biakinn, biakinn hmun hi a ngaina in ti, a siaherh, a duh, inn ih um menmen hnakin biakinn hi a tlaihsan lawlaw, tiah tuizan caan ah hin ka run sim ngam. Biakinn ih nitin a um tikah hin, a nun hi ṭhansoh lo dan hi um lo. Pathian hi a pawlkom ringring ti hi a fiang ih, Pathian thaw hin an pawl a ringring ih, thusia, biakinn ih nitin a um cun thusia hi a thei dah lem lo ding ih, a nun tibuaitu khal hi a mal zet phah ding hi ka zum. Biakinn ra thleng ti cun ziangso a ra tuah ding? Kannih tla biakinn kan ra thleng, Pathian ra thangṭhat, Pathian hnen thlaza ra cam, Pathian hnen thazaang ra lak, duhduh ih ra nun kha si lo ih, curuangah hin nuam a ti dan ding hi, nuam hi a ti tuk tikah hin, a ti tuk ruangah hin Pathian biakinn lo hin a um thei lo ti hi a fiang nasa. Saam 84:1 lam ihsin kan vun siar vivo asile Pathian biakinn ngainatu ih a nganmi cate hinah ka run siar ta ding. Siarnak pakhatnak ah ziang a ti ti le, "Maw ziangkim tithei Pathian, na biakinn cu ziangtlukin so ka duh, na biakinn cu ziangtlukin so ka duh," tiah a ti. "Na biakinn hnakin sui le ngun tla ka duh sawn," a ti lo. "Leitlun ih thilri mithmuh khal ka duh sawn," a ti lo ih, "Na biakinnpi ziangtlukin so ka duh," ti rori in si Pathian hi ti. Minung hnen hmanah ti loin Pathian hnen rori ah hin hi Saam cangantu hin a ti ngam a si. Cawn an va tlak em, kannih khal hin cawn an tlak tuk lawmmam. Ziangruangah so Bawipa ih biakinn cu an duh? Pathian biakinn ah hi hnangamnak hi a um, lungawinak a um, biakinn kan rat tikah zohman a ra ṭap ciamco kan um lo. Thinheng ciamco, ra to ciamco zohman kan um lo. Inn lam ih phun bekbek khal ti, inn lam ih hrang kiau deuh khal. Cun, inn lam ih zo cio khal, Kei khal ka ṭha bik ka tinak si loin inn lamah cun kan sinak hi a lang i biakinn ah cun kan sinak hi kan thup thluh i ka lam a santu pawl khal ziang khal hi kan san ngam lo biakinn ah cun. A cang hman hi duh bang kan cangvai ngam lo. Inn lam i kan tuahmi, khualak i kan tuahmi khal biakinn ah cun kan tuah ngam lo lawlaw. Biakinn hmun ah hi cun lungawi lomi tla biakinn kan ra thlen cun lungawinak kan ra sar. Dam lo tla biakinn kan ra thlen cun ai ka dam tiin mi tampi kan sin kan karlak khal ah hin. Cuih sin thinheng beubeu i ka khawm lo men ning ti i nupa to awk hnu i ra feh khal ti hnangam takin tawk lai khal mang nawn lo ti vekin cun biakinn kan thlen tik hrim Pathian kan thangṭhat, Pathian kan hun biak tikah hin hlaphuahtu i ti vekin kei ka uar zet. Hi Pathian kan hun biak tikah hin ai kan farah le kan atnak hmuah kan hngilh a ti hi kei ka hngilh caan hi tam rori, ka farah ka atnak ka ziang zongza ka minung sinak hi ka hngilh caan a tampi, nannih khal a tam zet ding. Curuangah hin hi Sam cangantu pawl hin na biakinnpi cu ziangtluk in so ka duh tiah an rak ti. Kannih hnak hin Pathian a ṭhatnak hi an rak tep ngah fuh tuk lawmam. Cuvek hin tep ngah fuh sehla cu kan nom dan ding ziang dang hman hi kan ngai hi ka zum lo ho ko. Kan hahdam huah hi thei ding. A pahnihnak ah a sung thlen cu ziangtluk in so ka hiar. Bawipa i biakinn sung thlen cu ka ngai zet a si. A sung thlen cu ziangtluk in so ka hiar a ti i hiar tampi kan um lakah biakinn lam a hiar hiar lo lawlaw, inn lam i phone khal le tung zong i ret paih lo, a dong zong i kem lek hrawngah maw, kei ka zoh ṭheu i kem lek pawl khi a tung maw tlangval deuh vun ti mai seh ka lo ti, nan si thluh ka lo tinak si lo ti, a lek deuh pawl amang ka zoh i phone khi an leh khi cun zo khal a tung zong hnak na phei zong khi tam deuh khin ka hmu i phei zong an vun leh khi cun biak khal theih nawn at dau rih nan a rawl kan ei pei cu ti kha um hrih ti kha si. Keimah kan nui ṭawan kuai kan inn ah ngiahzi kiang kan um lai kha ra um i ka hmu zo i rawl kan vun lak hrawng khal rawl ei khai paih lo, sawm lo cu rawl lo in a um ding. Cutluk dinhmun hi si i rawl lo hman hi rak um ṭheu cumi hnuah tui zo ha, tawk i sira ṭhawn zo, zo biak eng, zo pa biak eng maw zo te aw. Khate inn a rak um lai ah khan rawl lo in a um hnaṭuan kha a suahsan ti a theih nawn lo i mangbang i a nu in tangka rak kuat i ti khan tlunter i, tu khan mipi ralkap lam ah va lut hlo i, lehlam ah hna thiang vuar vi kan nih hrangah cun rawl ei sawm kha le um hrih a ti nuam a lo sal ti khan ko ti va khawl i zan kha le au kiau ciamco kan theih hlan hi pa cu ziang a cang so kan ti, a deuh thlang ziang so kan ti, ani a kem buai kha rak si cu. An bia aw ton, an rak ṭong ton ti khan ai a fa pui kha kha kha. An bia aw ton ciamco ka rak cu hlan cun kem khi vek kuan lak khi ka rak thei dah lo i khai si khan ka rak thei fiang i ka run sim duhmi cu mi tampi cu vek nomnak duh ah hin biakinn hi a hiar hiar lo lawlaw ti vek hi zan khal it mumal lo ti vek hin rawl khal ei paih, an ei paih lo taktak. Hna khal an ṭuan fala khal hi cumi ka relmi cu ka hmuh suam si lo, kan theih fengnak dingah fala tla nei nan fala pham ngaingai si nan cumi kem a hun khimi hnu cun fala zek tla hi maw ek tan no ka tan a hai nawn lo. Titluk rori dinhmun khi si. A vei hin a vei a thil dang hi a hai na hai nawn lo. Kem thlarau te khan a vei i a poi lawlaw. Sam cangantu pawl hi cun a sung thlen cu ziangtluk in so ka hiar tiah a tinak i Laimi tampi in biakinn hi a ngai hin kan ngai lo law, a ruah hin an ruat lo tikah hin poi zet ning an na zet ti lo bak hi, ti danglam theih le hi kan nei lo. Bawipa biakinn sung thlen cu ka ngai zet a si. A sung rak thleng zotu pawl khal hin thlen ding hi an ngai, an hiar zet, an ngai dauhdauh ti hi a fiang. Cu kannih khal in biakinn hi kan ngai dat ding hi thupi. Biakinn kan ra thlen tikah hin thil siang tinkim hin ah hin taksa thinlung thlarau hrang tawk hi kan rawl pakhat a si ve. A fun a thluh ti khal hi, ka run sim duh tawinak in cang thumnak ah ziangtin sunṭam hman in bu an sak i vanva khal in inn an nei. Na biakṭheng kiang ahcun an fano an ret. Sunṭam pawl hman in Pathian biakinn hi an ngai na i ti, bu tiang in an sak. Cun vanva pawl khal in inn an nei ti si i. A si tlangpi tho ko lai lamah khin di inn vek kan rak ziang maw lai tla cu, di inn, di kan rak hman lai tla cu, Biakinn sah cu nang a sang si. Peleng tla kan ti mai, vanva peleng ka dang maw dang lo ka thei lo i. Pahnih kan hmang kop vek hin ka thei, kannih khualam tla cu. Hman dan hi a dang aw lo i, a bang aw lo i. Bu an sak ciamco. Cun sunṭam khal le cu thotho. Hi kiangkap in kan hmuhmi tla hi sunṭam hin bu neihnak hmun an nei i. Tluk rori in Pathian biakinn hi sunṭam, vanva khal hin an ngaina, bu an sak, inn an nei i an fano tiang hin an ret tiah Baibal in a ngan. Cun hmunkhatte, cang 4nak ah, na biakinn thiang sung i a ummi, na hnen i thangṭhatnak hla cat lo i a satu pawl cu mi lungawi an va si so. Zo vek so mi lungawi ti Baibal i a nganmi cu a biakinn thiang sung i a ummi. Zo so nitin i biakinn thiang sung a ummi ti kan ti a si le, mitui kan simi Ena, nuhmeinu Ena hi nitin biakinn sungah um. Curuangah hin a riah i sa hrimhrim lo ding. Nitin lungawinak in si a khah ding. Curuangah kannih khal nitin lungawinak, lungawi kan duh ahcun biakinn hi kan ngainat hi a ṭul si. A thupi zet. Na biakinn thiang sung a ummi, na hnen i thangṭhatnak hla cat lo i a satu pawl cu mi lungawi an si. Curuangah hi Ena khal hi biakinn a ra thlen cun Pathian thangṭhatnak hla khal hi a ra sak ko ding. Cu Pathian thangṭhatnak hla cat lo a satu pawl cu mi lungawi an si tiah a ti i, Pathian thangṭhatnak hla kan sak tikah kan riah a sia dah sawm, kan thin a na deuhdeuh sawm lamlam, lungawinak hiamhiam in, culo si le lungawinak mitthli thawn, culo si le uruat i dan ah lungawinak tanṭhe hmawm thawn. A khuilam thu le lam a rak theih, tanṭhe hmawm a ti, a rel ding a um nawn lo. Tanṭhe hmawm cu nauhak pawl kan thei lo men ding. Hni kha si maw? Na hni tikah cun tanṭhe vek na ha kha var serser cu. Tanṭhe hmawm a ti i, ṭongfang tam sim ciamco ṭul lo khan hni lungawi tinak kha si i, curuangah hin lungawi kan duh ahcun biakinn lawng si lo in kanmah inn kan umnak khan Pathian thangṭhatnak kan sak rero pei. Hna kan ṭuan phah kan sak thei, duh le hurhuk phah in, sirsik phah in kan sak hurho thei. Pathian kan neih hi kannih cu manhla tuk. Pathian ziangtik lai caan kan thangṭhat thei ringring. Sau tuk pang ding, pakhatnak, pahnihnak lawng hmanah khatiang a thleng i pali, pathumnak ka run kan men ding, pathumnak ah ka rung feh ding. Sun zan in Pathian a bia. Sun zan i Pathian biatu a si. Sun zan in Pathian a bia ti hi Pathian a duh lawlaw, a duh ngah thluahthlo ti hi a fiang zet. Kei tak ko, kei nuhmei tak ko, mi tla hin in ngaih lo pei, in sim sa kei, ka tarmen inn ah hin um huahho keng khaw a ti lo. Hi nuhmeinu hi kan zoh a si le, sun zan rori in Pathian hi ziangtik lai caan khal ah hin a bia tiah Luk bung 2 cang 37 binak thotho ah khan a ngan. A tawinak tein kha kha sisehla men in, curuah kannih khal sun zan in Pathian bia ti ruangah hi biakinn lawngah kan ra ning tinak si loin, hna kan ṭuannak khal Pathian kan bia thei ringring, mitsing lo khal in, hnaṭuan phah khal in Pathian aw ti hin a bia thei ringringtu khal kan si ti kha tawinak tein sisehla, palinak ah rawl ul in thla cam ringring, rawl ul i thla a cam ringringtu a si. Hitin ka run sim mei ding. Hitin ka run sim ngam. Pathian hi zaza a zum. Pathian hi zaza ah a rinsan taktak. Cun Pathian hi a ṭihzah, a upat, a thupiter ti hi a fiang lawlaw. Pathian bia lo hin, Pathian kehram i kun lo hin, Pathian dil lo hin a um thei lo. Thlacam timi hi tampi sim dan ding hi a um i kan sim cawk lo ding. Thlacam Pathian bia a bang aw thluh. Thangṭhatnak hlasak ti khal Pathian bia thil bang aw thluh dinhmun a si i, rawl ul i thlacam ringringtu a si i. Thlacam timi sim dan phun tampi a um i, Pathian a rinsan taktak. Kei cu zianghman ka si lo, nuhmei farah men ka si. Pathian lo hi cun leitlun mi lakah kei hi cak lo bik, ṭawi hnaw bik ka si, zianghman lo bik ka si ti hi a phah niam aw ti khal hi a fiang. Cu Pathian kehram ah kan kun, Pathian kan bia, thla kan cam timi hi kei cu Pathian hi ka ṭul, Cahnak ka nei lo. Pathian ih a bawm lo cun ka cem, ka sung, ti ngaihnak ka um lo, ti lungput neitu ih dinhmun ah Pathian hnen ih thlacam lo hin um a theih lo. Cun Pathian hnen ih thlacam timi hi nehnak hrampi ti, hlawhtlinnak hrampi tla a vung si ve lala. Tampi sim ding tete a um nain kan sim cawk lo ding ih, cule amai hrang lawng si lo, thlacam timi hi tampi hrangah thlacam ding ka zum. Pakhatnak ka run sim duhmi cu thil dang tampi lakah thlarau hlo hrangah hin zum lotu, zumtu an cannak dingah hin thlacam nasa ko ding ka zum. Curuangah thlarau hlo veinak, thlarau hlo duhdawtnak taktak hi, hi Anna hin a nei ti hi a fiang. Midang hrang khalah a nung taktak ti hi a fiang. Cule thungaithlak taktak ti a fiangnak cu rawl ul. Rawl kan hun ul, rawl ul ih thla kan hun cam timi, rawl ul lo khan thla kan cam, a tak in kan cam ka ve tak lo tinak si loin, minung lam tahnak ah, zohnak ah rawl kan vung ul ti hi cun a tak hleice cuang khi a bang, kanmah khal in kan tak cuang ko ding ka zum, kan thinlung put le kan ruahnak khal hi ti. Ziang hmuahhmuah tan in kan duhmi ei ding khal ei loin, Pathian kan duh ti langtertu pakhat khal hi a si ve. Thlacam hi a thupi tuk. A thupitnak tampi kan sim cawk lo ding ih ka run lak duhmi cu thlacam kan ngainat ding hi a thupi ngaingai. Inn khalah, hna kan ṭuan khalah, kannih Khristian Pathian biatu pawl kan hlawknak cu Pathian kan biak hi nazi ṭem hi um lo. Nazi cu zat ah, thaisun cu zat lawngah in bia ding. Annih in thaisun in bia seh, pastor lawng in bia seh, committee lawng in bia seh ti vek kha Bible he um lo. Ziangtik lai caan khalah a te bik ihsin a tum bik tiang, a tar ihsin a ti naute suak thlapek tiang kan ti ding maw? Zoh vek khan tikcu ṭem nan Pathian kan bia thei ringring. Biling balang pakan kan kholh lai khalah Pathian hi kan bia thei, thangṭhatnak hla kan sak thei, thla khal kan cam thei. Thlacam hi a thupi zet. A rahsuah le a phi lam le ziang kha cu kan sim cawk lo ding ih, tuizan ah cun thlacam kan uar ding kha. Anna in thlacam hi a uar ih, thlacam menmen lawng si loin, rawl ul in thungaithlak rori hin rawl hnak hman in Pathian hi a duhzia kha a fiang ih, curuangah kannih khal hin a ti thei in rawl hnak in Pathian kan duh ding hi a thupi zet ti kha Anna ih nun ihsin kan zir tlang theimi sisehla, cule thungaithlak thutak rori in Thlarau in Bible a sim vekin John bung 4 cang 23, 24, Thlarau le thutak rori in Pathian a bia ti hi a fiang. Amai duhdan menmen, nomnak menmen hin Pathian hi a bia lo ti hi fiang takin hmuh theih a si ih, tawkah mi pahnih hnen ihsin thazaang an nganmi ka siarmi ka run lo hlawm ve ding. Jean Taylor in ziangtin a sim ti a si le, thlacam na paih lo ahcun a hnaṭuan khal na paih taktak lo tinak a si a ti. Thlacam na paih lo a si ahcun Pathian hnaṭuan khal na paih taktak ngaingai lo na ti ve men a si tiah a rak sim. Cu thlacam a paihtu le Pathian hnaṭuan a paihtu le thlacam a paihtu pawl cu koprop ih feh tlang thilmi an si. Cu Pathian thla kan cam paih mumal lo cun Pathian rawngbawl khal hi kan paih taktak lo ti ih hitawk ih zumnak kan pa ih a sim vekin ih kannih khal hin cuvek kan si lonak ding Pathian kan duh taktak ding hi thupi zet. Cun pakhat le Corrie ten Boom in ziangtin a sim ti a si le, zumtu ih huham neih le hlawhtlinnak cu thlacam ti khukbil ah a ṭhum aw tiah a ti. Thla kan camnak le khuk kan bilnak, rawl kan ulhnak hi zumtu ih kan huham neihnak le kan hlawhtlinnak a si tiah a rak ti. Thlacam hi a thupi zet ti kha tawinak tein ka rak sim. Ih panganak ah Pathian a thangṭhat ngaingai tiah a ti. Luk bung 2:38nak ah Pathian a thangṭhat ngaingai timi te kha ka vun la duh. Cu Pathian thangṭhat ngainatu khal hi a si hi a zum um. Cu zumtu nang le kei in Pathian ṭhatnak a teptu, Pathian duhdawtnak a theifiangtu kan si ahcun Pathian thangṭhat hi thlah ding hi kan si lo, thlah dah ding hi kan si lo. Pathian thangṭhatnak, Pathian thangṭhat ngainat timi hi Pathian theifiang nun, Pathian duhdawt nun hi cu pawl ih nun a si, ra irh suakmi khal hi an si. Curuangah kanmah teh vun tah cio sehla, vun buk aw cio sehla, kei hi Pathian thangṭhat ngainatu ka si maw? Thiam le thiam lo ah lamah a ṭhum aw lo ih Pathian thangṭhat ngainatu kan si ding hi a thupi sawn. Curuangah hi a tawnan kan sim hi Peter te, nuhmei nute hin ka tar tuk aw e ti loin Pathian thangṭhat hi a ngaina, a thlah thei hrimhrim lo, a tar hnu khalah hin ti hi a nun ihsi kan zir dingmi le kan cawntlak dingmi hrimhrim hi a si. Pathian thangṭhatnak ah hin lungawinak a um, hnangamnak a um, hlawhtlinnak khal a um ih, cun Pathian aw theihnak khal hi rak um. Cun Pathian thangṭhattu pawl hi mi lungawi khal hi an si. Pathian thangṭhat ngainatu pawl hi mi lungawi ti khal hi ka run sim duh. Hiti hrawng in a sak men thei ka zum. Aw, a va nuam em, aw, a va nuam em, Bawipa thawi nun cu, ti hrawng in maw? Culo sile, kan Pathian a ṭha, kan Pathian a ṭha. Pathian thangṭhat hi a ning thei lo, pitar si tein a zabawng tein maw ziangtin a lam ding. Tulai vek a hmu sehla kan mit a kem zawng, a kem men thei. Hi pitar khal hi a ti ve men, a rimsia thawn tla kan ti men thei. Asinain anih cun, "Ka tar tuk aw e, ka rim a sia e, min nautat pang kei, min hmu pang kei," ti ruat loin Pathian thangṭhat hi ngaina zettu a si ti khal hi ka run sim duh. Ṭhangthar tete, mino tete, theitawkin kan fellowship tla kan pe aw nasa, lungawi um tuk. Asinain cumi rualrual in kan thinlung tak si hram sehla ti kanmah le mah kan check aw pei. Kan tlangval lai lawng ih mi hmuhnak ah culo sile tin ka run ṭong duh. Nupi hawlnak ah maw, pasal hawlnak men ah maw, ti tlungtlang men ih, cuvek men ih Pathian thangṭhattu le Pathian biatu kan si ahcun a poi zet ding. Curuangah Pathian duh taktaktu, mi in lom lo, in porh lo khal a si le poi lo, Pathian ka thangṭhat ngah cun a tawk ti lungput thinlung tak Pathian kan thangṭhat ding kha kan pan ding hi a thupi ngaingai ti khal hi ka run sim. A paruknak ah naute thuthang ṭha a sim, thuthang ṭha sim uartu a si. Hitawk kan zoh a si le, 38nak binak ah, cule Pathian in Jerusalem a luatter ding a si ti ih a hngaktu pawl hnenah naute thu cu a sim ciamco. Naute thu tulai kan sim a si, thuthang ṭha a sim ciamco. A va thupi em, thlarau hlo duhdawtnak lainatnak hi pitar hin a nei ho kho. Tar lamah, kum lamah kan bang lo mi te, tihniap ni te in thlarau hlo veinak thinlung a nei. Kannih teh thlarau hlo veinak kan nei maw? Cun thuthang ṭha sim hiarnak teh hi kan nei maw? Ṭuat rero a si, zoh rero a si. Kanmah siseh, midang siseh, zoh rero in tirhthlah pawl cun Piter le Johan cun ti, Tirhthlah bung 4 cang 18, 19nak khal pawl ah khin kan zoh si le, thuthang ṭha ruang kan ti mai ke cu ti hnawn an tong. Thuthang ṭha ruang an thuthang ṭha simmi khal council upa pawl in sim nawn lo dingin, mi khal zirh nawn lo dingin daite um men ding khal an donmi a si. Asinain annih cun ziang an ti ti le, bung 4 cang 20nak ah ti, kan hmuhmi le kan theihmi thu sim lo le rel lo in kan um thei lo, tiah an ti. Cu an hmuhmi le an theihmi thu sim lo hin, phuang lo hin an um thei lo lawlaw. An hmuhmi cu, an theihmi thu cu leitlun thu a si lo ih, leitlun thil an hmuhmi thu a si lo ih, vanlam thu sawn khi si ruangah kan hmuhmi le kan theihmi thu sim lo, phuang lo in kan um thei lo, tiah an ti. An hmuhmi, annih cun Jesuh hi a hmuh khal an rak hmu taktak. Phuang lo, sim lo hin an um thei lo lawlaw a si. Tulai zumtu vun ti sa nauta tawk si loin, piangthar ti aw, thuthang ṭha sim a hiar, a hiar, hiar lem lo. Kan va tam em ka ti ho kho. Caan na hmang ding vun ti sa a hiar, a ṭih, ṭih, a khur, khur vek dinhmun hlir kan si in ka hmu. Ka zoh aw rero vun ṭuat aw uhla, lehlam ah cun thin tla a na maw kan ti ding maw? Kan check aw pei uh napi in thupi tak ho kho. Ka piangthar ti si, Jesuh ka nei ti si, Jesuh thusim ding nun ih a um lo le a hiar, a hiar lo, phuancahnak um lo timi hi thlarau lam dan a va dam lo thlak em ka ti rero ho kho. A va ngor thlak em ve. Na dam taktak a si ahcun na theihmi thu mitin kan hmu ko lo nain hi kan hmuh lomi thunung thuṭha hi sim lo na um thei kei maw? Na nun ih um taktak a si ahcun nun ih ummi sim lo zo so um thei ding. Mi an lo rel siatmi to lo ziang ka ti ding. Ti ve lo in na um thei sawm. Mi an lo sim hmanah, na sinak diktak an lo sim hmanah hin ṭauh, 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 ṭauh kan ti mai si kho. Thusia hman hi, thusia hman hin mi kan ṭih lo si kho. Sual va tuah ding hmanah mi kan ṭih lo si kho. Thil ṭha tuah dingah ziah so kan hiar lonak ke. thil dang a tampi ah kan peuh zet in ka hmu ih, asinain mi piangthar tete, cun piangthar zo khal Thuthang ṭha sim, committee zate nunnak khal vun zoh vivo sehla, Thuthang ṭha vun sim, vun hiar ngaihnak ciamco hi kan va nei mal, kan nei mal lo sawm tihin kei ka dap aw rero. Cu nautatnak lam si hlah aw sehla, kan ṭhansohnak dingah ti, thlarau hlo kan veinak dingah hi Piterte khal in thlarau hlo hi a vei duahdo. Jesuh ih thu hi Jerusalem a luatter ding a si ti a hngaktu pawl hnen khalah hin Jesuh ih thu hi, hi naute thu hi rak sim lo, rak phuang lo hin a um thei miah lo a si ti hi ka run sim duh. Paul ih ṭongkamte ka run siar ding. Rom bung 1 cang 15 ah Paul ṭongkamte ti, Rom khua ih ummi nannih hnen khalah Thuthang ṭha phuan cu ka hiar ngaingai si. Rom khua ih ummi nannih hnen khalah Thuthang ṭha sim hi, Thuthang ṭha phuan ka hiar ngaingai si, tiah a ti. A hiar hin a hiar dauhdauh. Nau a paitu pawl cun kan, a pai zo le nei zotu pawl cun a pai lo khal in kan thei ho kho. Nau an pai cun voksa tlancak, kei ka milai nu tla tui, hi ka fapa Kap Ve Thang a pai lai ah, pum ti kiarkiar lai ah Mizoram ah kan hung, Mizoram ah kan um lai fang a si ih, hi Aizawl thlang lam ah, Lengpui kiangkap hrawng ah hlawh ding kan hung vak ṭuan ṭo ih, mangbang thawn, hna nei lo thawn, tangka nei lo thawn, naupai thawn, bet aw ciamco. Voksa ei hiar kho, ai, ka rak leih thei lo tu tiang hi i salh suah ṭheu. Voksa ka ei cak hman i leih thei lo i ti ringring hi. Khalai hi cun si, voikhatnak tla si, kan rak amungmi thawn. Si, hrete theih feng na thupi aw. Min lai nun cumi kha mi ei sia ti kha cun aw, a sung i naute na hiar ti kha na thei mai ding, lei vutvo mai ding. A rak ṭul rori kha kha. Curuangah cuvekin Jesuh ka pai ka neitu ti pawl hi cun Jesuh thu hi simhiarnak hi kan neih hrimhrim a ṭul. Cu a simhiarnak thinlung a nei lotu pawl in, aw, ka hiar theinak dingah Bawipa ziangtin ha thla tla cam uh si, Pathian dawr uh si ti khal hi ka run lo sawm duh. Netabik ah, tuikum ih, nu pawl thawi an thutlangpi ti, thawi pehpar aw in, an thutlangpi ka run siar sal ding ih, Pathian mithmuh ih mawinak taktak neitu, Pathian mithmuh ih mawinak taktak neitu, inn ah ih mawinak taktak cu kan vun zoh asile, lenglam mawinak ahcun a neih lo dan ding, pitarte 84 cu ziangha a mawi nawn ding, rak mawi cia hman sisehla, ruangrai rak ṭha cia hman sisehla, a tar thlang, a vuai thlang, mawinak hrimhrim a nei lo ding. Thuamhnaw ṭhiṭha vun hruk kha sehla, ih ceu mengmang kha sehla, ti ngaihnak a um lo ding dinhmun khi a si ih, ih ka vun lak duhmi cu Anna ih nun hi lenglam mawinak taktak ah hin a buai lo ti khal hi a fiang. Cu hnakin Pathian thu ta rori kha si mai. Pathian a pawl theinak dingah, Pathian thangṭhat theinak dingah, Pathian aw theinak dingah, thlarau hlo hrah ziangtin ka tuah thei, ka ṭuan thei um sun tiin Pathian pawlkom in si a nun hi a khuasak. Curuangah anih nun ih hiti Baibal a ngan ciah lo nain si ṭa dih keimah ih ka vun lakmi ahcun ti. A mawinak taktak muril cu kan zoh asile, kei vek men, kei nuhmei men, kei farah men hi Pathian hi ka ṭul cuang ti porhawknak hngalnak thinlung a neih lo ih, kei men hi ti ih farah thinlung a putnak te khal hi a mawinak taktak a si ve lo sawm ti ih keimah cun ka thazaang laknak pakhat a si. Cun, Pathian biakinn ah, kan run sim zomi kha maw, khami ka vun la ding. Pathian biakinn ih nitin a umnak hi a mawinak taktak a si ko lo sawm. Culo cu Baibal ah le a nganmi a um lo tikah hin hi pawl hi an si ve ko, kan la thei. Mawinak taktak ngaingai timi cu Baibal a simmi cu mit hmuh theih lam hi a rak si lo. Mit ih hmuh theih lomi nun sungril thlarau lam thinlung put men hman kha a si lo ih kan va tuah ṭuansuahnak hi a mawinak ih a rahsuah a mawinak pakhat a si ti hi ka run sim duh. Curuangah Anna ih mawinak taktak cu a va tuahmi tuizan kan run simmi pawl kha a mawinak a rahsuah a si ti hi ka run sim duh. Sunzan Pathian a biaknak hi a mawinak taktak cu a si. Cun rawl ul in thla a cam ringringnak pawl hi a mawinak hrampi pakhat a si ti hi ka run sim duh. Cun Pathian thangṭhat a ngainatnak khal hi a si ve. Cun, Jesuh ih thu, Thuthang ṭha ti naute thu sim a uarnak pawl hi, thlarau hlo a veinak pawl hi a nun taktak taktak mawinak muril cu a si ti hi tuizan caan ah hin ka run keimah ih thazaang ka lakmi le study ih ka vun hmuhsuahmi ka thazaang lakmi te a si ih, cumi kha kei khal in ka run lo hlawm ih si. Bible in a ti ih ti, kutkhat Peter bung 3 cang 3 ah tla cun mithmuh theih lampang, inn leng lam mawinak kha hawl hlah uh a ti. Cei awk dan ti, sam tuah dan pawl, angki hruk dan pawl hmangin mawinak hawl hlah uh, tiah Bible in a ti ih, cuihsin thlunghlun lamah tla cun ti, mipa thuamhnaw nunau in hruk hlah seh, nunau thuamhnaw mipa in hruk hlah seh, ti vek ti. Mipa kan si le mipa vek ten kan ceu ding ih, mipa kan si le mipa thinlung vek kan nei ding ih, mipa umdan vekin kan um ding ih ti vekin, cucu kan mawinak taktak pakhat khal a si ve ih, Bible ih thlarau lam thu rel lo hmanah ti, taksa dan men hmanah, hiti ṭong menmen hmanah hin kan sinak vekte ciah ih kan nung hi kan mawinak pakhat a si ve. Tunah thuṭhimnak men ah nu pakhat ka run ti men ning ti, samsau ngaingai, hi lam hi kolh thluh sehla, tawkkhol kha zuah thliai thliai tawt tiang mawi lo dan ding hi cu ai, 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 kan ti rero ding. Zan kan mang tiang kan man men thei. Kan rawl ei ka tiang thaw lo men thei. Cu kan mawinak cu kan thuam awknak hi minung mithmuh ahcun a si ve. Asinain Bible cun lenglam ih mawinak hawl ding hi a tummi le a duhmi le in duhsakmi hi a si lo. Cu hnak ih mawi sawn hi a um ruangah hin cu hnakin mit ih hmuh thei lomi, a tar thei lomi tiah a ti ih, cumi cu hitawk Bible sung ih ta kha lat, run la le run sim lem loin ka run lak duhmi cu Anna ih nun sawn hi kan la pei uh. Anna ih nun hi tuizan kan simmi siseh, nangmah te rak siar le awla, study rak tuah le awla, a mawinak taktak ih himi maw a si tiin, Pathian a duhnak hi a pakhatnak ah, a pakhatnak ah Pathian a duhnak hi a mawinak a si ti hi a fiang. Anih cun lei thilri hmuahhmuah hnakin Pathian hi a duh sawn. Sipuai ih lam ih va tlan hnakin ti, thil dangdang mithmuh theih dang hnakin, hlawhtlin lennak hnak hmanin, mi lom le porhnak hmanin, anih cun Pathian hi a duh bik ih, Pathian biakinn hi a ngaingai, amah te khal hi zo lo, midang thu a rel lo, amah lawng rori hi biakinn ah feh in Pathian hi sunzan a bia, thangṭhatnak hla, ziangtek hla sak pei maw? Thuthang ṭha sim tiin a si. Curuangah kannih khal mawinak taktak neitu kan sinak dingah cun Anna ih nun kan cawn ve a si ahcun kan, ziang ka ti ding, mi in zoh tikah hin, ai, a nun dan cu, ai, a va mawi lo ve in ti hi cu ka zum lem lo. Anna ih nun vek ten, Pathian thu vek ten tikirh ko ten nung seh, a nun a va mawi em ve, cawn a va tlak em ve, zir a va tlak em ve, a nun ka hmuh in ka nun i pam alh, ti hin Anna ih nun vek hi kan nun thei si ahcun, mi khal in thazaang an ngah zet ding ka zum. Cucu keimah khal ih ka cawn tummi a si ve ih, ka tuah thei, ka ti thei ve ruang ka simmi a si lo ih, kan zir tlang pei uh, kan cawng pei uh, a tuah lo in tuah in, a tuah zo in tuah peh vivo in, kan thuanthu a mawinak dingah mi in rak zohnak khalah, aw, khi nu khi pa khi, sum le pai le leitlun thilri lennak le mawinak le inn ṭha lo ṭha le mi le lom le porh hnakin Pathian hi thupi bik ah a ret a si ti hi mi in hmuhnak dingah hin Anna ih nun ihsin zir dingah tuizan caan ah ka run lo sawm. Kan sim kan phuanmi Pathian in a ngaitu simtu kan zate hnenah a thar in thlawh in suah cio hram seh. Lungawi.